No buzí to. Tóile hoóde faní taní háile asé na, faní taní. Hodúne ki hoó? Faní hazi. Te hoto dhoilla báca ókkol iín kiyólla buli ódde, hon haron ódde. Aññí to kessú no buzír. Onora zodi buzíle añára komentor modde lekíyore hoó kessú. Toi aññí laile aró beci interesting video ókkol asé, beci cúndoijja video. Te endilla modde aññí ekkán kissá eriya, mani, fúinni de endilla kissá eriya. Tinnúa bóle nafang. Nafang bóle tinbar asé. Kiyólla tinbar asé to zano na? Ekbar buzíyore asé, arekbar no buzíyore asé, arekbar bekkún asé de tolla hítare asé. Hobar óiye tinbar. Ó, nafang ókkol hobar asé tinbar. Toi uggúa nafange sóol kinné 10,000 di. Ar uggúa nafange dihani ki goijjé, al goijjé. Toi ar uggúa nafange boure baijjé. E tinzone tinna no goríya. Toi nafang zibá niki sóol kinné, ita sóol ibá hoçé giyói. Uitar dán hái félaiye. Ite dóri sóol bañdí félaiye. Ite zaiyóre hoódde hoódde sóole dán, dán háiye. Uite hoódde hoódde ibá 10,000 di loiyé dé. Uite hoódde dán ekkoré keliyar hái félaiye dé. Iya, itar gín ite no buzér, itar gín uite no buzér. Iya, duizon nafang de toi. Tar iyar fore nafang areggúa asé dé, ibá hoódde hondilla, hoódde, bái, añár sóol hoódde 10,000 di kinné dé, hone hoódde sóol kinné dé tui. Ite hoódde añár dán bekkí hái félaiye. Tui itattú itarar bisar báñgi diya foredde, ite hoódde aññí bou bábbore súngu súngi dé. Aññí eggúa bari dóra mari hoóde. Iya hone háitte né? No háçe. Te iya híyo, aññí hotá honnán hoóite saidde hoói faro na. Mane añárar bácar mazé ze honó báca endilla geza uite hoó na, kessú hoi no fare hoddúa. Iya híyo honó ekkán bácar mazé, añárar bácar mazé endilla golot ókkol asé, aññí kessú buzí no fari. Óite fare age, aiyér zindigi yíanor mazé añára manúicor kessú báca bodoli faijjum dé óile acá asé, mogor beci ummid hom. Añára cúndor gorí báca cíki faijjum dé yían. Toi añár video keén laiggé, onnorattú zodi gom lage, like diba, zodi hóraf lage, ikká diba diya. Ehón to aijkal maincé bekkúne to hono ikká no de, ikká de diya, ikká de de. Zorur añár video gán sai, beci ar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.